Te ni kä America kɛ Canada kɛ Australia. Nyarɔ päl piny. Guɛy mi kualɛ ŋa̱r nɛ video kä bäkɛ nyɔk ŋa̱r kɛn diaal. Amu ba wi̱i̱ juay bi kɔc a pi̱i̱ 24 sana bia kɛ den in a pi̱i̱. Ila wi̱i̱ ram kɔc lat. Yɛn cuɔn a la kueth. Cɛ gaak kɛ ji̱ Madiŋ Awil. Yi kɛ microphone cuɔn a palɛ. Ja̱a̱ŋ ji̱ kɛ gaak. Ri lar kɛ wundɛ Mboŋ. Bikɛ yi microphone kɛ ru. Ri lar kɛ wundɛ Mboŋ. Mëë jiök kɔn nɛnɛ duɔl ja̱a̱nɛ bä da̱a̱ bi wä thiec jɛn go̱o̱rä bä nyuɔth yɛ mɛ ma ji̱ ram mi ŋäc yi thok nuɔ̱ɔ̱rä. Liŋɛ. Ɛn nɛnɛ ɛ thok ja̱a̱nɛ bat bɛ päth rum mi go̱o̱ri jɛ bɛ translate, bɛ translate. Lakin mi la lat kɛ ɣöö duɔl ja̱a̱nɛ bä da̱a̱ bi wä thiec. Kɛ ɣöö mi cɛ wä da̱a̱k nä ka Awil ci da̱a̱k nä kɛn kɛ ji̱ Awil kɛ ɣöö bäkɛ ŋa̱r in tëë mi diaal bia kɛ liŋ. Mɛ cikɛ wä da̱a̱k ji̱ Bar Kadhal, ji̱ Warap kɛ ji̱ Bar Kadhal kɛ ji̱ Awil. That mean bi riet ëë dan ëë ca lar Dɛŋ rɛy bɔwnɛ kɛ rɛy ruaynɛ kɛ ɛn wunɛ nɛ duɔl ja̱a̱nɛ bä da̱a̱ bi wä thiec. So banɛ ku liŋ barɛ ku pal piny dɔ̱ŋ ciɛ walɛ mɛ kɛ dɔ̱ŋ ciɛ ru kɛ dɔ̱ŋ ciɛ muɔlɛ nɛ nɛ bi tuɔɔkɛ. Lakin bɛ tuɔɔk cɛ gua̱a̱ bi naŋ cɛ bi cɛ kɔn mi naŋ nɛ päth kɛ cɛ kɔn mi naŋ nɛ run. Ɛ karɛ kɛ nɛn wunɛ nɛ. Cɛrɛ kɛ mɛ naan rɔmɛ barɛ na ja̱a̱ŋ. Cɛrɛ kɛ mɛ naan rɔmɛ kɔn nuɔrɛ mɛ la wa kɔn juɔr nuɔrɛ mɛ ba. Barɛ na ba ja̱a̱ŋ a jɛɛn kualɛ lɛlɛ mɛ ŋäc thok nuɔrɛ wanɛ thin. Ai ka lat kɔc Warap. Cɛ gak ji̱. Cɔn a bikɛ ci raan thok thun ka la kulɛ kulɛ jam thi lɛ ku jam bikɛ la thar. Ci mi lɛ Garaŋ Deŋ a guɔrɛ la bɛ thok ciɔŋ kɔc kuɛ lɛ kɛ community leader. A jɛn a yɛn ja̱a̱ŋ, yɛn ja̱a̱ŋ, yɛn ja̱a̱ŋ, dhɔaar in cɔal ɛ Northern Bar Kadhal la ja̱a̱ŋ ma lual a giɛr nyaŋ yɛn dhɔaar. Ko yɛn cia pɛl yɛn ja̱a̱ŋ ma lual a giɛr nyaŋ jɛn a nɔ nyamɛ. Ɛn a kuac. A jɛn a ko yɛn dhɔaar. Cäŋ lɛ na nɛ bikɛ mɛ ruac nɛ na kä bikɛ. Bia jiɛn bia bä ruac thin bia na kui̱ thin. La bi wä ba ji̱ Warap kueth. Raan di̱t Madiŋ Awil ɛn kɔn ba ikan peny i̱ jɛ thok pan cɔl Madiŋ in kɔn i̱ kɔr thɔ. Ɛ raan di̱t Madiŋ Awil cɔl Garaŋ Deŋ Aguer. Jɛn cɛ gak kɛ wur in cɔal ɛ Garaŋ Deŋ Aguer. Ɛ jɛn ji̱n Garaŋ Deŋ Aguer ɛ ji̱ ram mi di̱i̱t kä ji̱n mɔ thul kä garä Bar Kadhal diaal. Mɔ la gak kɛ ji̱ ɛ bi wi̱c riɛɛr ɛ bi wi̱c riɛɛr ɔ bi kueth ni kɔ kɔn ji̱ Warap bɔŋ. Na yuk kä thi̱n ci rɔ luɔk kɔ jɔat ku lelɛ kä ci luɔk ɣɔk tɛn. Wee Madiŋ mat ku wee yic. Buk kän buk ti kɛ dhal kan. La but yɛn i̱ ciaŋ i̱ gɔaa ni Madiŋ, i̱ gɔaa ni Madiŋ Awil, Madiŋ Awil bum ni jɛn. Ban dee bi bay, bi bay, bi bay. Yɛn kuël, yɛn kuël Madiŋ Awil ti kɔ la kualɛ ŋɔa. Yɛn kuël Madiŋ Awil a yɛn wan Madiŋ Awil ti kuëk lɛ jo̱o̱nɔ. Cɛ kä jo̱o̱ yɛn wan Madiŋ Awil yɛn kuël ti. Yɛn kuël Madiŋ Awil a lo̱o̱nä mɛ yi tuɔɔk bia wä kɔn a kɔn wunä. Kä yɛn wan yɛn ji̱ Madiŋ Awil yak yɛn kuël. La bä kueth kɛ. Cɛ wä yɛn kuël yɛn ji̱ Madiŋ Awil ma dɔŋkun. A yɛn kuël yɛn ja̱a̱ŋ Madiŋ Awil la ja̱a̱ŋ ma lual giɛr nyaŋ a yɛn kuël yɛn diaal. Cuɔ̱ŋ bi ba nyin ŋɔ̱ŋ. Cua̱r kuc kɛ lui̱t kɔw kɛ cɔl lui̱t kɔw a kuc. Cua̱r kuc kɛ cɔl liec nhiali. Ɛn bi wee kɔc ban ɣa̱a̱ ŋi̱i̱c. A jɛn a kua̱r, a jɛn a kuël ti ca Kuoth ŋäc kɛn kä kuël ti ca wee ba duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa ba la̱t kɛn. A ba la̱t yɛn kuël jiɛ yɛn ji̱ Madiŋ Awil. Yɛn ja̱a̱ŋ ma lual giɛr nyaŋ. Ɛn bi wee kɔc ban ɣa̱a̱ ŋi̱i̱c. A wee ka jam. Nɛ Madiŋ ëë bikɛ kɛn a kuac ben bɛɛr. A kuac kɛ juŋ lɛl ëë ɣɔɔc ɛ ŋuc ëë ɣɔɔc a gup. Ki ëë ɣɔɔc ɛ thuny thuny Kiir Mayar kɛn guëë pan wa̱a̱r ëë yieth lueel thi̱n. Kɛ first class pan Kiir Mayar kɛ kɔn rɔ jɔɔk ɛn ka riɛl tɛn a ya kuɔl a kui̱th. Ɛn a first class ya kɛ wee jam thi̱n kɛ kɔn rɔ. Jɛn ɛ kɔn nɛy ti kɔn ti ji̱ dhɔaar Kiɛɛr ti kɔn ti ja̱a̱ŋ pa̱ny ti diɛl ja̱a̱n ɛ kɔn ji̱ dhɔaar Kiɛɛr. Kɛ dhɔr Kiɛɛr nan kɛ diɛl ja̱a̱n ɛ pa̱ny in dhɔr Kiɛɛr Mayardit. Cia dee ben ni bia nɛy la bia bä kueth kä bia bä ruac kɛ ciö nɛn nɛn jɛ in dhɔr Kiɛɛr Mayardit nan min jälɛ kɛ jɛ in ta̱a̱n mi nan kɛ min jälɛ kɛ kɛn kuak ti kɔn. Ɛ jɛn wook kɛ kɛn nɛy ti kɛ kɛn diɛl ja̱a̱n ɛ kɔn diɛl ja̱a̱n ɛ. Tɔkɛn. Kä ciɛ thuny ji̱ lɛ bi lɛ cam Madiŋ kä kiɛ ɣi̱i̱r garial. Kɛ yɛn yieth lueel pan cɔl Junub pili ka yieth kɛ cuk. Kä ciɛ yɛn a lueel a kɛ yɛn a li̱i̱m kuɛ yɛn a tok. Kɛ yɛn a tok kɛ yɛn tɔk ɛn tuny. Ɛn tuny. Ɛ jɛn ɛ mä thil lä kɔn gar rɛm, mä thil lä kɔn ji̱ Warap. Yɛn ja̱a̱ŋ diaal cia dee la naath. Kuɛ la naath kɛ kɔn ji̱ Warap ca kɔ la räth bakɔl banɛ la naath kɔn ja̱a̱ŋ. Kɛ kɔn ja̱a̱ŋ tin diɛl. Yɛn ja̱a̱ŋ Warap thi yɛ luɔt. Yɛn ja̱a̱ŋ Awil thi tɔ̱ Northern Bahr el Ghazal thi yɛ luɔt. Yɛn ja̱a̱ŋ thi wi̱cun yɛ lät thi mɛ ŋäc yɛn ɛ. Kiir Mayar kɛn kɛ yɛn tɔk ɛn. Ka ciɛ wee wee la nyuc thi̱n ma diɛɛŋ tɛn ja wee kɛ tɔk ku lat ki. Ka ciɛ wee kɛ ŋuany ku pɛt ki ka ciɛ wee. Ɛn thöny Kiir ca kudun wer ba rac. Ka ciɛ wee. Te yɛn i̱ tɔk gar yɛn kɛ. Kä wä lo̱o̱ ji̱ ri̱i̱mdun jɛ cɔl a bul kuanyäl. Ɛ kɔc wi̱i̱ piny ku lɛ Kiir ɛ manda. Ɛ Kiir in ɛ manda. In manda an Madiŋ. In man Madiŋ ku bä ku nyuuc kɔc tɛn ku lat tɛn ku lɛ lo̱k ku tëk piny tɛn. Bukɛ jam siasat. Lo̱k bukɛ. Yɛ la riɛŋ ani ciaŋ bia ri̱ŋ wala Kiir ɛ gatda. Kiir ɛ gatda. Kiir ɛ wur mi gɔaa. Kiir ɛ gat ja̱a̱nɛ. Kiir ɛ wur ja̱a̱nɛ. Bia jal kɛ ruacnɛ ciaŋ. Ɛn guäth ɛmɔ mi ci thuɔ̱n na kɛ duɔl in cia thot bia rɔ nyɔr in kɛ piny yɛn ji̱ a wil bia duɔl bia lan ɣöö Kiir mɛ banɛ yɛ juɔc raar. Jam ɛ wa siasin, sias jur ma thiaŋ, cam wek ba̱a̱. Ɛ Jeremiah kulɛ wok a yi lat. Ɛ wä lat yɛ yic. Nhomdun in ma lual buɔth a nyaar, nhom dhiet muɔny jaŋ nɔ, muɔny jaŋ nɔ, lɔr ben nhom thɔŋ kɛ muɔny ji̱n kɔk tɔ America tɛn kɛ yin. Lɔr bä kɔk. Yɛn ja̱a̱ŋ a wi̱i̱ lapɛ wan, yɛn ja̱a̱ŋ ti mujrimin ti wan, yɛn ja̱a̱ŋ a wi̱i̱, yɛn ja̱a̱ŋ ma lual gɛr nyaŋ, yɛn wan, yɛn i̱ di jiɛ cam jiɛ ti wan, ti thilɛ mɛ jäl kɛ yɛ. Yak lɔ ji̱n te yɛ ciɛ lɔ ja̱a̱nä. Duŋ lɔ ja̱a̱nä yɛ mɛ takɔ mɛ kɔn na a kuany nɛ mɛ. Lɔ ja̱a̱nä min te nɛy. Därɛ gɔaa lɔŋ derɛ jɛ liŋ dee ŋa̱c ɛ naath. Yɛn wan ɛ a ŋi̱eec jɛ lap. Wan te kɔn ɛ cia ŋi̱eec jɛ lap. Tha̱a̱ŋ ku dha̱a̱t ɛ gat jɛ lap nä. Tha̱a̱ŋ ku dha̱a̱t kɛ jɛ lap nä cia la ja̱a̱ŋ yɛn. Yɛn ji̱ Madiŋ a wi̱l pua̱nykun, yɛn ɛ kɔn yɔal Madiŋ a wi̱l lap ja̱a̱ŋ mɛ rɔl giɛr nyaŋ. Cia la ja̱a̱ŋ yɛn. A yɛn jɛ lap nä. Nɛ ri liɔm ɔ jɛ lap nä cam jiɛc. Derɛ kɔ bä ŋa̱r ŋa̱r kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ cɛ kɛ kɛ cin yɛ kä thin, cɛ cit funduk in cit ji̱t fa lata, kui̱n cit ji̱n kä kun warɛ cɔl ka cɔl kɛ balanda. Kä thin cɛ cit kɛn kuala nɔm du. Ku lɛlɛ ka ci lat wa ilat wä biɛt kɛ biɛt kɛ Madiŋ a wul biɛt kɛ kɛn a buk a bɛr. A bla bɛr kɛn a kuac. Ɛ kɛn ya kuac yɛ ŋa̱t yɛ kuac juŋ thin warɛ jäl tɛn. Anɛ juŋ thin cit muɔny ja̱ŋ, anɛ ciɛ juŋ thin dat cit jɔk kɔ kui̱ny, jɔk kɔ kuany. Anɛ ciɛ juŋ thin a thin kɔ thiec yɛ muɔny mundaarɛ yɛ muɔny pujulu yɛ muɔny kunu. Anɛ gua̱ŋ i̱ bäth kɛnɛ muɔny ja̱ŋ. Ɛ Dɛŋka. Dɛŋka bel mana ban dama Dɛŋka bel takhalluf. Ma lual bɔlɔ guic. Kä yi kuɔ̱ny i̱ piny mɛ jam ki mɛ ya mɛ ca kuɔy wee an ki cɔm jɔk kɛ kɔ. Cam jiɛ rɔ ma lual i̱ rɛy ri thimɛ ŋäc yɛn ɛ. Bi kuɔth in kudun thɛr ŋi̱i̱c ku. Min tɔ wan, min tɔ war bi dɛn. Wee puɔth miɛt, wee ka jɔl du rul la̱a̱t ba la̱a̱t ba la̱a̱t a kuay ci kua bɔy. A ci du cuɔp. A ci du cuɔp a kuay ci du cuɔp a wa du cuk jal wä kuany piny. A cuk jal wä kuany piny jal kut a lat yɛn ma ray. A du cuk jal wä kuany a ma thin a kuay cuk cuɔp a cuk cuɔp. A cuk lɛk a dut bi cuɔp bɔy. Ɛŋɔ ɛn a cuɔp I was existing in Gogrial. So long as Kiir Mayardit rɛm nyal tɛn kɛ bɛny. Kä rin kɛn ɛ man Gogrial kɛn, we still sharing the same title. O mi̱th Gogrial. Jɛn ɛ title Kiir ɛ title ɛ kɔn ji̱ Gogrial, ɛ title ɛ kɔn ji̱ Gogrial diaal. Rin raan tɔk kɛn bä bɛ ya ku ka̱a̱c. Ka̱a̱c. Simon D. Ɛŋa di ci baŋ gua̱c a köl. Bä cuɔ̱ŋ kɛn tiɛth bä mɔ cä bo̱o̱th nhiam ɛlɔ̱ŋ. Because ji̱n kä dɛn ŋi̱i̱c ɛn man thin kä. Mi ŋäc thok ja̱a̱n biɛl ɛ wä liŋ ni walɛ kä dɛn tɔ̱ɔ̱nduf. Bä rɔ nyɔk wä kä tëp inan in go̱o̱rä wä bä wä thi̱n ta̱kɛ tëp ni ti go̱o̱rä wä thi̱n. Ci duɔth ni tëp kɛl. Ci duɔth ni tëp kɛl bä ku ruac. Ci duɔth ni tëp kɛl bä ku ruac. Tëp ɛmɛ. Mɛ bä ŋa̱rä finally mɛ. Ciɛ final, ɛ second to the final, ko liɛpä ŋä tiakɛ question. Nɛnɛ, wiaa, bia jɛ liŋ, wiaa mi ciɛ kä tɔt. Jɛn ɛ ram mi di̱i̱t mi cɛ ruac, cɛ rɛ kɛ ram mi ci li̱w. Ɛ jɛn ɛ dhɔr mi ci di̱t kɛ mi cikɛ ruac, cɛ rɛ kɛ di̱t ti ci li̱w. Ko ca diɛɛdiɛn mi a kulɛ thuɔr thi̱n ɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ ruacɛ. Diɛɛdiɛn nɛ Gäräŋ a guɛr ɛ ruacɛ. Ɛ jɛn ɛ dhɔr mi thi diɛɛt mi ci di̱t kɛ mi cikɛ ruac. Dhɔr ɛmɔ cɛ rɛ dhɔr mi ci li̱w, ci ji̱ kɛ li̱w. Ko dhɔr mi thi diɛɛt mi ruac, mi ci di̱t kɛ mi cikɛ ruac ca thuɔ̱k lat. Ɛ dhɔr ɛmɔ a dhɔr mi diɛɛt. Ca ŋä moc lar thurbil. Ɛn, let me do it different way. Al mɛm bä ruay bä play ni jɛ na kɛ wia dɔŋ bi music thurbil. Cɛ lɛ tekɛ mɛ ci rɔɔdɛ lɛ nuɛn thin. Ŋänä bä play ni jɛ lɔrä kɛ. Finally bä ku play ni video ma kɔ tɛ ti bä wä rial kä tɛ di fany. Bä ku play ni video mɛ. Salam alaikum ya Junubin. Ana indi risala mashi lekum. Fi gisa asa fi Juba ine. Gisa de ana der agul lekum. Lanu lo ita Junubi, lo ita Junubi, lo ita gaid fi Juba ine, wala gaid bara Juba, wala ita fi wen, wa ita Junubi. Ya akhui, asma gisa de wa amul share kan wasal le nas hukuma. Gisa de muhim le ita, muhim le ana, muhim le yal bitana zatu. De fi akhui kan fat fi matar. Indu barnamij hinak fi matar. Wa ki raja, raja indu waja ras, wa jism taban, wa indu isal, wa indu hajat ketir. Wa ki wasal fi Thongpi, liga ayada fi wahid Uganda kede. Kashaf fi ayada, wa gal le diktor, kan liga hinak diktor Uganda, liga gaid hinak de. Gal lo ya diktor, ana indi waja ras, wa ana indi isal, wa jism ma kwes, wa kef kef kede. Zol de gal le kalas, ago tek. Wa shal dam ta zol. Al diktor de shal dam ta zol de, wa fat jua. Mashi amul 5 minute, 5 dagiga. Bad 5 dagiga ja, wa gal indak malaria, indak typhoid. De Uganda de amul zede. Zol de gal lo, okay, malaria wa typhoid. Wa gal malaria wa typhoid de kulu kulu amul isab ta gurush bito, hajat ketir, gal de yau ilaj bita malaria wa typhoid. Zol de gal ita fat jua, ita amul 5 minute, ita ja. Gal indak malaria wa typhoid. Kede ana der shuf hajat alat ita shagal jua de, ita bi amul 5 dagiga ita ji gal indak malaria wa typhoid, ana der shuf. Wa biga amul kede, zol de fat jua be guwa. Wa ke zol de mashi jua, jua de fadi, wala fi hajat ta mustashfa, wala fi microscope, wala fi shunu, wala fi shunu. Jua de fadi. Wa kan fat jua bas, mashi agod hinak bas. After 5 minutes, kalam zede sa. Amul share fi video de. Wa bita hina de ma indu leave. Wut ɛmɛ. Hajat ka wil ku la di ca lɔ sijin kini. Kä wee wee kɔc ka wil kiɛ kɔc kɛ. Biaŋä päl kä ko̱tɛ ti ta lätdɛ diɛn tɛk mi ta̱a̱n go̱rä dɛ. Mi gɔaa mi ta̱a̱ go̱rä dɛ. I think dɔ̱ŋ bɛ la ɛn jɛn nɛn mi ta̱a̱ go̱rä dɛ. Wek a jɛ ka muɔth wek baay. Yan Masir Dhɔŋ Baŋ Math Madiŋ a wun Amerika tin. Yɛn raan tɔ nhial kɛn Garaŋ Deŋ Aguer. Jɛn a. Malumat ki ay bɛ lueel ay ba Deŋ a tiŋ rot bi a yith. Yɛ ku piŋ ɛ lueel Garaŋ Deŋ Aguer wi̱i̱ bä mac. Kɛ yɛn wä di̱n wi̱i̱ bɛ lueel kɛn a lɔ tän kuan man, tän Manawul kuan dun tɔw in thin bä. Whether taw fi Canada or Australia, America, or taw Juba tɛn, wala taw pan Muɔnyjäŋ. Kuan dun tɔw in thin wi̱i̱ Manawul kɛ rasal kɛn la tän wee. Ki a lueel, a ya lueel a, Garaŋ Deŋ Aguer in raan dian di to̱ŋ ji̱ jal do̱ŋ mi thin kɛn raan to̱ŋ. Yɛn a wut duɔ̱m thok kui̱ na laŋ ki ci rɔ lo̱o̱k a lueel duɔ̱k a lɔk a ya luɔk a la luɔk a la kɛn raan di. Na jal kɔc kuan di jɔk kɛ thok. Kɛ wut Madiŋ Awul kulɛ dɛ. Ti kɔc kuan di ti kɛ jal nyaay kɛnɛ thiok ci ji̱ kɛnɛ luɔk a rɛ wut daay kɛ wul dɛ. Wut dɛ wut Madiŋ Awul. Ka̱ŋ la ka̱ŋ wi̱i̱ bɛ lueel. Ka̱ŋ kɛnɛ. A wut kɛc kɛ ta̱thi̱n kɛ a riak kɛ wä ri̱i̱t ti. Kɛ kɛ a ci mat inɔ ku bi wär kɛn bi kɛ nɔk. Rin kɛ lo̱k kɔc dui̱r a ci ba lo̱k disturb kɔc dui̱r a näk kɛ. Na lek mat kɛ wi̱c bi kac kɛn bi kɛ nɔk kɔc dui̱r kɛn. Ŋɛk wi̱c ŋɛk luel wa ba nɔk, luel ŋɛk wa ba nɔk, luel ŋɛk wa ba nɔk. Kɛ ka diak cik mat i̱ luel näk ku wär kua. Na lek mat i̱ lɛ näk ku wär kua. Kɛ yen a ci luel raan bu wun a wa kä final. Wa ja tɔk thok. Wec du ti wä bel jak rot ta̱a̱ da tuc tɛ. Kuɔn wär ba wär ku nɔk. Mɛ ma raan ti kakɛ jal det. Wulɛ kɛ cuk jal det jakä ben lu ta̱a̱ sɔpɛ pɛy ki cikɛ wut kɛn cikɛ kɛ nɔk cik ben man pɛy. Raan ti wun nɔk ci ben man a pɛy. Riel dan di kɔc yi te pɛl wek Gɛrɛŋ Dɛŋ a goro ben dɔm ku ci wek kɔc a wul ku ca wɔ loy. Ku ti wä kɔc wä rieny kɛ ci mi wä kɔc ren wä di ku loy media kɔ loy ren ele po ma rot kɛ kɛ yi. Na ci wä ma rot kɛ wä kua ci kɔŋ biɛt ben. Riel ran di kɔc yi te pɛl wek Gɛrɛŋ Dɛŋ a goro ben la sijin ku biɛt kä a wä ki wa jazi wa mɛ sijin kɛ kɛ yi. Mɛ Gɛrɛŋ Dɛŋ a goro wa idɔŋ wei wa mɛ sijin kɛ kɛ yi. Kɛ mɛ ma kɔc dit kun ki a ilɛ kɛ thok a bak jal det wei. Ɛ jɛ nan in go̱o̱rä bä cuɔp in wɛ̈ɛ̈n ma bɛ kulɛ päthuru kä yɛn nuɔrä kɔ yɛn nuɔrä dɔŋ ti kɔn kuɛ thuk ja̱a̱n kɔ nɛy ti ŋuan kä yɛ. Ca thuk ja̱a̱n ca yɛ ŋäc yɛ kɛn. Bɛ päthuru kä yɛ. Kɔ raan na mi kuec kɛ thuk. Thuk gɔm ruac kɛ nɛy ti kä ŋa̱c jɛ bɛ päthuru kä yɛ. Cɛ pek in wänɔ. Bä wä kä message ni kä ti latdä. Ja̱a̱ŋ ba wara, ja̱a̱ŋ derɛ ja̱a̱ŋ Northern Bahr el Ghazal go̱r kɛ ɣöö ba diɛɛdiɛn ba yiɛn. Wur in di̱i̱t in cɔal ɛ Gɛrɛŋ a guɛrɛ mi go̱r kɛ ɣöö ba yiɛn. So kɛ ɣöö kɛn cikɛ ruac in dhɔl kɛ dhɔl ti kulɛ ruac ti kɛ dhɔlkiɛn. Ca kulɛ wen ɛnɛ kɔn ɣöö ba raandan diɛɛdan ba yiɛn. Ŋuanɛ ɣöö kɔn ŋuɛ̈ni diaal banɛ wä ciëndɛ ba kɔn wä yiɛn kɛ jɛ kɛɛl kɔn gaat a wi̱i̱ diaal. Ca diɛɛdiɛn ca bi nhɔk yiɛn ɛ kɛn. Ca diɛɛdiɛn ca bi nhɔk ɣöö ba yiɛn ɛ Kiir. Kɛ ɣöö jɛn cɛ lar kumɛ yɛ jiɛk. Cikɛ wee ŋa̱r a wi̱l pua̱nykiɛn ɛ ɣöö ba diɛɛdan ba yiɛn. Kɔn ŋuɛ̈ni garɛ mɛ comedy, ɛn ɛ comedy. Cɛ lar ɛ ɣöö diɛɛdan ɛ ɣöö ba yiɛn. Bɛ kula wee guic yɛ kɛ diɛɛd nuɔ̱ɔ̱rä mi nani ca yiɛn. Ca nɛ bi nhɔk kɔn jɛ a wi̱l. Jɛn message ji̱ go̱r bä cuɔp kä yɛ. Ɛ kɛn ni diɛɛdan ca nɛ bi nhɔk ba yiɛn. Ba kulɛ wä humiliate ci mi ca diɛɛd nuɔ̱ɔ̱rä ca humiliate kä kɔn ŋuɛ̈ni ta̱nɛ thi̱n. Kɛ kɔn ŋuɛ̈ni ti cɔti ri̱c thi̱n lap ŋuɛ̈ni ti cɔti. But ca nɛ diɛɛdan ca nɛ bi päl yiɛn. Ɛ cäŋ jiäk kɛ Gɛrɛŋ a guɛr ɛ cɛ raandä. Gɛrɛŋ a guɛr ca bi nhɔk wä ba yiɛn. Kuɛ alɛ gul nɛ nhɔk kɛ di̱tkiɛn. Kɛ nɛ kɔak kɛ di̱tkiɛn. Kɛ di̱t kɔak kɛ ŋuɛ̈nɛkiɛn. Kɛ di̱t ca ŋuɛ̈nɛkiɛn kɔ. Gɛrɛŋ a guɛr. Cɛ bä ruac kɛ kɛ dhɔl. Ɛ wä nɛnɛ ŋän video ni ca bi luɔ̱ŋ kɛ play kɛn diaal. Kɛ wä yɛn bä cia la tabanɛ, lakin mi go̱rɛ jɛ bä kɛ play kɛn diaal. Gɔ̱rɛ ŋä ku kɛ play wä nɛmɛ bä kɛ bɛ nyɔ play video min dee kulɛ yɛn ɛ Gɛrɛŋ a guɛr. Kä Gɛrɛŋ a guɛr cɛ dhɔlkiɛn cɛ kɛ bi nyɔ luee yɛn cuɔrɛ kueth kä social media kä cuɔrɛ gak. Pan ɛ walɛ mɛ nin kɛ ja̱a̱ŋ Malual diaal nin kɛ dhɔr nin kɛ thuk duëël thuk rɛɛ a Gɛrɛŋ a guɛr. Ɛ kɛn ram mɔ bi Gɛrɛŋ a guɛr bi ɛ gɔɔm ɛ bi ben ɔ. Cikɛ wä ma dec nɛ kiɛn ma dhɔlkiɛn. Ɛ kɛn ram mɔ bi Gɛrɛŋ a guɛr bɛ bɛ naŋ kɛ nɛy ɔ. Ba kɔ duay mac. La buɔ̱ny Jubɛ dɛ pa̱ny cɛ ril. Cikɛ wä ni gara wi̱l diaal. Ca la nɔ ɛ jɛ yan kɛ ma raan mu mɛnɛ mɛnɛ ɛ jɛ yan kɛ ma raan lo̱ nɛ kumɛ jɛn ɛ jɛ yan kɛ kɛ ɣöö jɛn nɛ jɛn cɛ na kɔn lo̱ ɛ jɛ yan kɛ kɛ ɣöö bɛ mɛ tëlɛl ɛ jɛn ɛ kulɛ wiɛkɛ nɛ kä social media mɛ yan kɛ di̱t kɔn. Na gar wec. Lam puɔ̱ny ni mɛ yan kɛ jɛn ɛ kulɛ wiɛkɛ nɛ kä social media. Garɛ na nɛ kɔn kä ca yɛn garɛ ba nɛ kɔn yɛn. Ɛ kɛ yan kɛ ma go̱rɛ kɛn wänɛ kɛn kä ja̱a̱ŋ kä tɔn ja̱a̱ŋ a wi̱l ja̱a̱ŋ a wi̱l. Ti lec nɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ŋuan. Leny nɛ kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ŋuan. Cikɛ ŋɛɛny. Ca wä wutdiɛn ca naŋ ka̱n naŋ a Gɛrɛŋ a guɛn a ruacnɛ mɛ ka gɔɔ. Kä ma kɔn. Nuɔ̱ɔ̱rä denɛ pal yieen. Denɛ wä jɛ jiäk duundɛ. Ma kɔn. Denɛ jɛ pal yieen. Denɛ wä jɛ jiäk riɛkdɛ. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö kɔn. Thi kɔn mi yɔalɛ wun nɛ nhɔanɛ rɔ̱dan. Nhɔanɛ rɔ kɛ lɛp. Nhɔanɛ rɔ̱dan kɛ lɛp lɔɔrä kɛ lɛp kɛ ruac kɛ lɛp jɛ nhɔanɛ rɔ̱dan. Ca rɔ nhɛk kɔ ba rɔ support. Wala wä ga̱a̱n ram mi mɔ comedy. Ɛn ɣöö Gɛrɛŋ a guɛr mi wiaa gɔɔ kɔn ɛ ban rɔ niɛn kɛn diaal ni̱n kɛ thuk duël Gɛrɛŋ a guɛr kɛn dhɔl diaal. Ɛn Gɛrɛŋ a guɛr jiön kɛ wiaa cieen kun ya jiɔ ci nɛy bi wä. Ca wä ko̱o̱r rɔ pi̱i̱ kɛ nyuur. Ma tujarkiɛn ma dhubatkiɛn ca rɔ ko̱o̱r pi̱i̱ kɛ nyuur thuk duaar Gɛrɛŋ a guɛr. Derɛ wä kumɛ. Derɛ wä Kiir kä ca warɛga gɔr a dut nɛnɛ Gɛrɛŋ mɔ yian jɛ a gɔr mɛnɛ Kiir Gɛrɛŋ garɛ mɔ ba yiɛn. Dekɛ wä ŋarɛ Warap kɛ ŋarɛ Nuɔ̱ri kɔn a but kɛ guer ɛ kɔn nɛ Kiir na lo̱l gar kɔ dekɛ wä. Jubɛ dee thi raan ɛ walɛ mɛ. Jubɛ dee thil raan. Jubɛ walɛ mɛ dee thil raan. Te di Jubɛ tɛ liep liep. Ɛ ruac ni mɛ Jubɛ tɛ liep liep na thiaŋ kɛnɛ walɛ mɛ kɛnɛ bakä mɛ te pan Jubɛ tɛ liep liep. La cier bä ba Mayor kɛn garɛ Bar Gadhal. La cier ba Mayor kɛn garɛ. Ɛn garɛ Warap ca gak ni pa̱nykiɛn. Cä kueth kueth nyam yɔal ɛ nyam mɛmɛ ɛ a kuacɛ. Te pa̱ny gaŋ ni rɔ̱diɛn ɛ pa̱ny garɛ Warap. Kui̱ ɣöö ca lo̱ ɛ garä a wil ɛn ɣöö ba diɛɛdiɛn a ba yiɛn. Ma kɔn dee thop ni dee na naŋ ni kɔn wanɛ thop. Gäräŋ a guɛr cɛ ŋunyɛ ɔ lat. Mi kua lo̱ ja̱a̱ŋ kä jɛ. Cɛ lar cɛ na jiön nɛnɛ. Nuäärä. Nak kɛ rɔ kärɔɔdiɛn kɛn ni kɛn cäŋ näk ni kɔn ja̱a̱ŋ. Ca nɛ jiök garä kiɛn ni kɔn tɔ̱ thiathin na gat ɣöth ma̱a̱cnä na kun puɔ̱cnä gat kɔn tɔ̱ thiathin na gat tɔ̱ dicnä. Ca nɛ jiök kɛn nɛnɛ nuäärä ti kɔn te dhɔra thɔŋ ami dhɔra tɛkɛ liɛɛth kä dhɔra tɛkɛ daap kä dhɔra tɛkɛ kuan. Mä ca nɛ cap ti kɔn ca nɛ kɛ juɔc. Cia kɛ juɔc kɔn ca nuäärä ti kɔn lar garä nuäärä la liɛŋɛ jɛ gɔaa ni lar yɛ ti lar garä nuäärä. Muaŋɛ kɛ thäm. Lar a garä nuäärä kä Jubɛ. Kuɛ jɛ la̱r jɛ Gäräŋ a guɔ̱r kuɛ thik rɛt jal a ka̱m raar jɛ lo̱k kä jɛ ja̱a̱ŋ mi lat kɛ ni wä ba yiɛn. Cɛ wee kɔn ca kɔ bi jiök garä nuäärä ti kɔn tɔ̱ thiathin. Ti kɔn tɔ̱ kä Jubɛ. Na kun puɔ̱cnä. Na ko̱o̱r ruaanä. Na tut kɛw kɛ luaanä. Garä diaal ca kɔ bi jiök yɛn a dhɔn nuäärä mi nan tɛkɛ jath tɛkɛ ɣöö yɛl. Kä dhɔn nuäärä tɛkɛ kuan. Kä dhɔn nuäärä tɛkɛ ti nyin gɔw. Yɛn a kɛ ca ti kɔn juɔyɛ kɛ mi wiaa kɛ juɔc banɛ daap kulɛ wä tɛt kɛnɛ ɣöö yɛl bia tɛt free yɛn ja̱a̱ŋ. Ba kɔ kulɛ cam ba kulɛ mi̱th bia kulɛ mɔyɛ. Lap ɣöö näk cie muɔɔrä lo̱l gar kuɔth. Ɛ jɛn ɛ kɛ nak kɛ ŋa ja̱a̱ ba kɛ juɔc. Ɛ wur in cɔal ɛ ko̱o̱r ruɛa ɛ lak ti kɔn ba kɛ juɔc. Ɛ duɔth guer ɛ ŋa wäär ba kɛ juɔc. Ɛ gar yɔal ɛ dinäy. Ɛ jɛn ɛ lɔw ti kɔn ba kɛ juɔc kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k. Wänɛ mɛ ji̱ käny ɛ tha̱a̱ny lap ga jiö wänɛ mɛ ɛ gar weth ma juɔc kɛ nɛy ti kɔn ko̱ ba ku te kuan i̱ ba kɔ jiö bia ku lɔ ka̱m raar bia ku lɔ cɔl ɛ kumɛ. Lakin bia kɔ ka̱m raar yɛn bia ku lɔ bä muc thi̱n. Ɛ plan diɛn lɛl kɛ nɔk ɛ ja̱a̱ŋ kɛ Kiir. Juɔcɛ kɛ nuäärä ti kɛ lɛn ɛ kiɛn bo̱o̱kɛ. Ɛn i̱ kua bo̱o̱n ɛ kɔn bo̱o̱kɛ nuäärä ti. Juɔcɛ kɛ. Mi wiaa kɛ wä juɔc. Bi lɛn. Bɛ kul duɔth kɛ kɔ. Kɔn ɛ lol gar kuɔth nɔ kɛ nath ko̱o̱r ruɛ̈ɛ̈n ba kul duɔth kɛ lɛn. Na pa̱r kulä. Ba kɔ lɛn kulɛ cam. Ci Gäräŋ a guɛrɛ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r raar. Ciɛ nyuɔ̱th naath. Ɛn wä nɛnɛ mi cakɔ lat kä mi no̱ŋ kɛ nɛ kɛn garä kun. Kɔn jiökɛ nä kɔ nɛ garä kun bia nä nɛ kɔ. Kɔn kakɔ jiɛn kä Bar Gazal bakɔ yɛ bänä. Lakin garä kun cakɔ jiök bia nä garä. Garä kun cakɔ jiök bia nä cap juɔyɛ kɛ. Biakɛ juɔyɛ ni thɔŋ biakɛ juɔyɛ ni kui̱ yiër bi dhɔr bɛ duɔth. Bɛn bia dhɔr kulɛ bɛ cam. Bia kul tɛr bi nɛ kulɛ cam tëë bia nɛ kulɛ amuɔyɛ. Ko dhɔr tɛkɛ kua. Mi wun ɛ kɛ tɛr nhiamdiɛn nɛ muathini kɔn bakɛ ŋiɛ kɛn bakɔ jiök ŋu tɛr inyin kɔmɔ. Kä ba wä yakɛ tɛr ɛ lo̱r kä yakɛ tɛr kä yakɛ tɛr gat wuth kä yakɛ tɛr ɛ ko̱r yakɛ tɛr ɛ tut kɛw. Kuɛ kɛ lɛ juuc. Ana kɛ lɛn. Bia lɛn kul tɛr. Lap ɣöö cɛ wee mi näk yɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Liɛŋɛ jɛn ɛ walɛ mɛ. Nɛy ti kɔn te ti pa̱kɛ piny. Kä ba kɔn bo̱ bo̱n mɛ pay bo̱n kɔn ɛ. Nɛy ti kɔn ca wä thanyɛ kɛn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn ci thany ti ca signature yɛn cia jɛ. Garä ti kɔn cia signature yɛn cia jɛ kɛɛliw cikɛ thany. Kɛn gat ti lar kɛ wä nɛnɛ. Na kɔn cuɔr a lɛ̈ɛ̈c nä a bo̱o̱ jɛ. A rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛ bi nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ bar. Ba kɔ lɛn kulɛ wä jɛ. Bia lɛn kulɛ tɛt. Bia kulɛ muc mi cam ni yɛ. Na kun puɔ̱cnä. A jɛn ma thi̱n di̱t in ba bɛ kam yɛ. A jɛn in ca kul lo̱o̱ ja̱a̱ŋ ca Gäräŋ a gɔr ji̱ kɔŋ la di thik rɛt ɛmɔ bɔ. Kä thik rɛt te nuɔ̱ɔ̱rä te kɔn kɛɛl ba kɛ lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱rä kiɛn. Kɛ ɣöö thik kɔn ban lɛ jɛ. A jɛn thik rɛt nan ca dee yiɛn ni Gäräŋ a guɛr mi ca kulɛ lo̱o̱ ŋuɛnɛ kiɛn. Ca lo̱o̱ ŋuɛnɛ bar kɛ dhɛl ɛ ɣöö Gäräŋ a guɛr ca bi yiɛn. Cikɛ wä ciendɛ ca wä gaŋ kɛn. But cia bi ŋa̱c kɛ nak kɛ kɔn cia yɛ ŋa̱c. Kɛ garä kɔn ca lɛndan ca kɔa ca kɔn kɔa. From today bi te ŋäc mi gɔaa kä ɣöö garä ca kɔn go̱o̱r kä lɛn nuɔrä. Ca cap Nuɔ̱ɔ̱ri a go̱r kɛ yɛn cap ti kɔn tia̱a̱r a cieŋ kuɛl liŋ a message mɛ. Ca tɛɛr ni duŋ ca yɛ bokɛ duŋ a i̱ ɣöö. Ca yɛ bokɛ duŋ White Army. Go̱rkɛ ni dhɔr, dhɔr ca kɔak garä. Dhɔr ca kɔak garä. Ti te kä Jubɛ. Siasin kuala buɔnɛ kɛ siasin dhɔran ca kɔak. Dhɔran ca kam ja̱ŋ. Ca ja̱ŋ jiön nɛ kɛ in cap juɔckɛ. Jɛn kuala juɔckɛ kɔn ja̱ŋ. Kä jɛ la bul nyi thilɛ. Cäŋ mi wiaa jiɛ dɛl waŋ jɛ. Kuɔmɛ a kam kɛ a kä jiön na.